不要假装你要哭，他超喜。现在，对，我们现在要去哪里？南寮渔港。没错，我们要去看夕阳，因为最近我的现实动态，一堆人都在渔光岛，然后大家都在看夕阳，然后我想说，也不只有在台南可以看夕阳啊，我们在新竹也可以。然后我就想到了南寮渔港，那是一个好地方，希望我们大家可以成功的吃到那颗地瓜球。对，然后我们看完夕阳之后，应该会去巨城吗？搞不好。对，说不定会去巨城。对，然后今天的行程就是如此的惬意。然后我们现在过了半年才感觉到自己像一个大学生。I don't need to think about it. There's nothing in this world that we can't do. Flowers even mad about it, 'cause they can't bloom like you do. I don't see a way around it, 'cause everything has led me straight to you. It's nothing new, baby, I'm outside. 到南寮渔港，然后这是它的风筝公园。对，然后那边大家都在放风筝。下次记得再过来哦。他下去太快了，我们刚刚在那边的时候还在上面哎，果然是一刻都不能等。好，那我们去海滩那边吧。今天是我们逸轩宝贝第一次来南寮渔港，我想来第3次还是第4次吧。有来新竹的话，真的推荐一定要来这个地方。我们现在已经到海边了，哇！对，那就是那个叫什么鱼鳞阶梯哦，那个你等下从那边然后这样开下去。就知道，好好看哦，对吧？你看，他觉得这条路很暧昧，然后就是可以讲一些话题，然后手就开始牵起来，然后你看他手。我们现在来到南寮渔港市附近的小镇吗的鸭肉面店，对。这店里在地人好像蛮多，所以觉得应该 OK， 就进来吃。你应该等下还会再吃其他餐，所以这餐就先吃一点点这样。好吃吗？好吃。好吃吗？我们现在到城隍庙，然后我们的目标是很好吃的周家烧麻糬，耶 ！Go go go go！ 吃西大法。哎，对我刚才也在想要不要吃西大法。哎，你有逛过这一场吗？这场超古色古香的。
是太极鲜奶茶，然后里面加粉饺，就是它里面是料是粉饺跟珍珠，然后微糖微冰。身为一个非常爱吃甜的人呢，我觉得可以再甜一点。哎，我记得那边有卖地瓜球。你知道我干嘛那种事吗？对啊。就是我刚刚前面不是在他是日本人，然后我就他提醒他是日本人拉练，然他后来就开始跟你推广日本吗？对，他问我说什么什么口味啊，这是什么？然后我就回他，然后他就请我吃丸子，他就说他就跟他说上有的，然后给他钱他不要，然后我就免费问了。我现在不喝饮料。真的、哦？对啊，你戒掉了？你戒掉了？对啊，厉害吧？屁啦！你过一个月再跟我讲。那你要先坐着吃吗？我想先去买10大包。好，走。这珍珠奶茶包，真的太好吃了。哎，超好吃的。我上次给你吃的时候是你第一次吃吗？然后在那边是吗？拜拜吗？好，去啊！去，快点。你要喝酸梅汤吗？上次我买珍珠奶茶包回去，然后我给他吃之后，他现在爱上珍珠奶茶包。哎，你要不要讲一下你的推荐？你说这个吗？对，西大发，新竹买珍珠奶茶。传说中爆浆的珍珠奶茶包，好吃吗？他说不要假装你要哭，他超喜欢的。在那边，大家有来城隍庙的话，一定要去吃西大发的珍珠奶茶包，一定要打勾勾。要怎么打勾勾？这样，看印象。哎，这样。I'm living this life with a different attitude. Don't flip, don't trip, keeping up the good mood. Cooking up some good food with my friends in the street. Yeah, people wanna chill, they can come and speak to me. Cause all you gotta do is just ask. Cause we can always get another glass. Got drip, got swag, got class. Just roll another one, then puff, puff, pass. Pop the trunk, hit the brakes, stop the gas. When I'm sitting with my friends, it's all smiles and laughs. And I'm thinking that I'm drunk, hit the bathroom mirror just to get a clearer vision. I'm a man on a mission. There's a girl outside with a name like the sea. It's just how she is, yeah, it's just how she be. Got a bowl full of drinks and a bowl full of weed. Topped up on vibes, yeah, it's lovely to see, yeah. She's the best dancer at the party, looking for an after party. Even though we just started trying to shoot like James Harden, everybody dancing in the dark. 我们新的校名 National 阳明交通 University， 但这句话还在啦。哎，他是不是换位置啊？有吗？他原本就在这边吗？这是不是校歌里面也有？对啊，对，超可爱的。耶，回学校啦，回学校。Your sweet words draw me in like a bright glow in a dark night. I think I fell for you, but only for a night. I wish you made something. Why aren't you from my mind? Your touch is so